sposi. Gli sposi, vai. Insoma, sta copia, apena sposai, fa su na bela caseta, fata ben. E insoma, ela ghe fa: "Però", ga dito, "amore, saria belo aver un can da guardia", ga dito, "anca inportante", ga dito, "da far Carlo, vuoi chiamare Carlo, eh? E insoma, va ben, te sabo vedare da quei che vende i can. E va dentro e fa: "Bongiorno, bongiorno", ga dito, "avrei bisogno de un can", ga dito. "Beh, qualche preferensa?", ga dito. "Me piasaria l'alano", ga dito. "L'alano", ga dito, "un bel can", ga dito, "ma costa 6.000 euro." 6.000 euro apena fato su la casa. "No, no", ga dito, "beh, go qualche altra idea", ga dito, "me piasaria el pitbull", ga dito, "che me piaxe, agresivo." "Pitbull, campione del mondo mama, campione del mondo papà, 8.000 euro." Più caro. "Cazo", ga dito, "8.000 euro. Ma sa ghe serve el can?", ga dito. "Fa guardia", ga dito. "Ghe do mi uno." Va da drio. Da drio co un cagneto cusì. Vedi, infati, che ghe dà na peata, capo la serca, ga dito. "Sto qua", ga dito. "Bobby, sedia." E xe gnente, "Bobby, tavolo." 5 chili e 6 ore. "Sa costa?", ga dito. "500 euro." E va, qua, insoma, che dai, schei, parte, va via. Va a casa co sto cagneto. "Sa ghe feto? Te go dito tor un can grande." "Sto qua", ga dito, "ferma lì. Bobby, tavola." 5 chili e 6 ore. E la fa: "Caso, un eto macinato."